Kit ma wangeyo, en obedo pe botwa pi kare malac, dok bene okelo par madwong i cwinywa. Waketone bene ka ma en obedo iye. Kumeno bene, en bene ka ma obedo iye gwok pe obedo yot tutwal. Pokke obedo i kin wan kene. Ci tin, ka dong oa ki ka ma obedo iye, odwogo cen me kwo i kinwa, pore ni wabedo ki pwoc wa ki yomcwiny. Pien ka Lubanga otimo gin maber boti, in pe ipwoyo adada ni, Wan woko ducu ma watye kany, Lubanga otyeko timo gin maber piwa. Makato-ne loyo en aye mic me kwo. Ka pe wakwo, gin ma watimo i lobo-ni pe ageno ka gin mo watimo i lobo-ni. Ka kwo pe botwa, ci mic me kwo aye gin acel ma omyero ka oru lipok adwok pwoc bot Lubanga. Lubanga apwo omina mic me kwo i nino matin, pwoyo me weko akato ki i kwo man. Ci pe angeyo jo adi ma gitimo meno, mono agame tye bot ngat acel acel. Pien wegi kwo giwaco ni, An myero akwo, an myero akwo, dok ki Lubanga gini ka en pe tiyo, ci mere gipye ki i kabuto, gikemme ki ticgi me nino ducu. Ento kwo obedo mic. Dong, en mic me kwo-ni weko watye ka pwoyo Lubanga pire. Kadi bed ni kilamo Fearless ogurowa, wan bene wagure kekenwa bot Lubanga ka doko pwoc bote. Angeyo ni pe obedo yot tutwal oweko yub ogalle kit ma wacako kwer-ni. Wubedo ka yenyo ka gony i Mayor's Garden, i Bus Park, weng peke. Kit ma Maria ki Yocepu guyenyo ka gony. Gumole i kin piny kuca kuca ci guo i Betlehem i ka cam pa dyang. Dok Betlehem omegina ki lumegina tero tye ni ot pa mugati nyo ot ka ma mugati tye iye. Ci Lubanga bene obedo ka nene gwok wun. Wanen kong yub pa joni ka ma wubedo iye-ni, ci olekowu obino kwene i ot. Ci kadi bed jami eni otimme, pe wabedo ki par mo tutwal. Yub tye ka medde anyim, en aye guto me nino matin aye en aye ngo? Lega ma bene dong watye iye-ni. Dong omegina ki lumegina, kwo bikone tek dok kwo opong ki par. Ngat ma pe paro par nongo ngat eni lapoya nyo ngat ma dong oto. Ento, ento, in dano ma kwo ma wiye tiyo, wang ma iparo par, par enoni twero bedo par matir nyo bene pe par matir. Par matir-ni nongo aparo ngo? An atye i ot, lutino tye, lutinona abiculogi nining? Ka aculogi i gang kwan, abitimo gin ango wek gumedde ki kwan? Atye ka tiyo tic, ticca ni mo atye ka timone maber? Ka pe ber atim gin ango? Ma eni par ma ngo? Par maber. Ento par marac bene tye. Abicamo ngo? Abiruko ngo? Ci ka ineno moti, wan eni dong bongi adi ma dong waruko, wawilo? Bongo oyeyo wabolo, wacamo dong wang adi i lobo kany. Ka waneno mot. Guparo pi ginacama, ginaruka, ginamata, kadi bed ni pire tek i kwowa. Ento gin ma pire tek aye, teke an akwo, jami eni weng ngo anongo kumako? Pien Lubanga maro wan loyo jami acweya ducu. Oketo rwomwa malo loyo ginacweya neko ducu. Yat ma abedo i tere eni diki maca yen ni two kiwango giko. Ento kit ma yat odongo kwede ngat ma ngeyo ngo peke. I po meno yat dong tye ka ngo ka dongo ka dongo ka dongo. Lee tim bene weng kumeno. Gibecoyo kodi, gicamo bene matek, ento Lubanga acel tye ka gwokogi. Dok lee-ni bene ka Lubanga ogwokogi, pe gwokogi pigi kekengi, kato ka wan bene wacamo ngo, en lee tim egoni bene. Ento tin, Yecu tye ka waco botwa gin ma pire tek ma wupar iye, en aye ni, An kombeddi atye, atye makwo ci otum. Dok bene, par pol kare ka iparo pi gin ma dong itye kwede, nongo par eni konye peke, pien dong itiyo kwede kuman-gu. Ki dok bene, ka iparo pi gin ma peke dok bene pe ingeyo, nongo par eni bene konye mo peke, pien pe ibinongo bene kare mukene. Ci par tutwal omyero wadwok kong obed pe i kwowa. Gin ma pire tek aye kombeddi ni an ngo atye ma ngo ma kwo, Lubanga oweko an pud dong ngo atye. Ci wumiyo jami ducu ma mitte ngo bot an. Ci bene tye i ni, Ka an ki in akwo omegina ki lumegina, myero wayenyo kong Ker pa Lubanga wa ki tir mere, ki jami ducu obino ngo i ret.